Mark irelaud 4. Karasaras en Sounkamwarak. Kedekedewo, Sises pil ketin tapiada padahk ni oaroahr en lehn Kalili. Pwehki lapalahn pokon ehu me pokonpene reh, ih eri ketidahng pohn kisin pwoht kis oh ketidiong powe. Pwohto peipei nan leho, a pokono mi ni oaroahro. E ahpw ketin padahkihong irail soahng tohto ni karasaras, duwen eh kin ketin epwehnki wia nan sapwellime padahk. E ahpw mahsanihong irail, Kumwail rong. Aramas emen mie me kohienglahng kamwarak. Eri, ni eh kamwakamwarak weren tuhke kan, ekei mwerediong nan kisinial en mwahto. Mehn pihr kei ahpw pihrdo kangasang. A ekei mwerediong nan mweli, wasa me pwehl pedeped. Re weseda mwadang pwehki pwehlo eh sohte loal. Ni karakaren ketipin eh lel irail, re mwatoredi, oh pwehki kalowarail kan sohte lel wasa loal, re mwadang mengila. A ekei mwerediong nanpwungen dihpw takateng kei. Ni dihpw takateng ko ar keirda, re kasokehla kisin tuhke ko, iei me re sohte wahki. A ekei mwerediong nan pwehl mwahu, re ahpw wesada keirda oh wa mwahu. Ekei wa 30, a ekei 60, a ekei 100. Sises ahpw pil mahsanih, Eri, kumwail rong ma mie salengamwail men rong wasa. Kahrepen karasaras kan. Eri ni Sises eh ketin kalapwukala, me ehk riemeno oh ekei me iang rong ahpw patohdo reh pwe ren peki en ketin kawehwehiong irail karasaras akan. Ih eri ketin sapeng irail mahsanih, Ong kumwail me mweimweiong ese manaman rir kan duwen wehin Koht. A ong irail kan me mihmi liki, re pahn ese soahng koaros sang ni karasaras. Pwe ren kilkilang, ahpw sohte kin kilang. Ren rongorong, ahpw sohte kin wehwehki. Pwe re en dehr wekidekiong Koht oh ale lapwapwen diparail kan. Sises ketin kawehwehda karasaras en sounkamwarako. Sises eri ketin keinemwe rehrail mahsanih, Kumwail sohte wehwehki karasaras pwoatet? A ia duwen amwail pahn dehdehki karasaras teikan? Eri iet duwe, sounkamwarako iei me kin kamwarak mahsen en Koht. Ekei aramas rasehng weren tuhke ko me mwerediong nan kisinial. Ni ar kin rong mahseno, Sehdan ahpw kin kohdo oh kawaisang irail. Ekei aramas kin rasehng kisin weren tuhke me mwerediong nan wasa takain. Ni ar kin rong mahseno, re kin perenkihda oh ale. Ahpw e sohte kin tengala rehrail, oh sohte kin werei. Pwe ni apwal oh kamakam eh kin lelohng irail pwehki mahseno, re kin mwadang lohdi. Ekei aramas rasehng kisin weren tuhke ko me mwerediong nanpwungen dihpw takatek. Iei irail me kin rong mahseno. A pwehki pwunod en mouren sampah kan, noahrok en dipwisou kan, oh soangen ineng teikan me kin pwarada oh kasokehla mahseno me kahrehda e sohte kin wa. Ekei rasehng kisin war me mwerediong nan pwehl mwahu. Re kin rong mahseno, ale, ahpw kin wa. Ekei wa 30, ekei 60, ekei wa 100. Lamp pahn kohpwa. Sises ahpw pil ketin usehlahte sapwellime mahsen ong irail, Mie rehmwail me kin sikada nah lamp oh kidiong pahn kohpwa de pahn peht? E sou pahn kidahng nan uhdahn dewe, Sohte merir kot mie me sohte pahn kasansalda. Pil sohte me ekiek kot mie me sohte pahn kalohkseli. Kumwail eri rong ma mie salengomwail mehn rong wasa. E ahpw pil mahsanihong irail, Kumwail tehk mwahu me kumwail pahn ronget. Mehn soangohte me kumwail pahn soangki mehteikan, ih me Koht pahn ketin soangkin kumwail, oh pil laudsang mehlel. Pwe aramas me ahneki mehkot, ekis pahn pil kowohng. A me sohte eh mehkot, e pahn pil pehdsang mehkis me mi reh. Karasaras en kekeirdahn kisin weren tuhke. E pil mahsanihong irail, Wehin Koht rasehng aramas emen me kamwarak kisin weren tuhke kei nan sapwe. Nindokon eh memeir nipwong oh pepel nin rahn, kisin weren tuhke ko kin wos oh kekeirda, ahpw e sohte kin wehwehki duwen mepwukat eh kin wiewiawi. Pwe pwehlo me kin kawosehda kisin waro, kakairada oh kihong wa. Mahs e kin kisin dihpw tikitik, mwuhr e kin wiahla kisin tuhke, a pil mwuri e ahpw kin wa. A nan wa kin diren kisin war. Ni wa kan ar kin mah, aramas ahpw kin lupekedi oh kihpene, pwe ahnsowo ih ahnsoun dolung. Karasaras en kisin weren tuhke tikitik. E ahpw pil ketin mahsanih, Dahme kitail pahn karasaiong wehin Koht? De karasaras da kitail pahn doadoahngki pwehn kawehwehda? Eri e rasehng kisin weren tuhke kis, me keieu tikitik nanpwungen weren tuhke kan. A ni eh kin kamwermwerdiong nan pwehl, e kin wosada oh keirda oh wiahla tuhke laud pwoat, laudsang tuhke nan mwetuwel kan koaros. E ahpw kin kasangpeseng oh mehn pihr en pahnlahng kan kin pihrdo oh wia pasarail kan pahn mwetehn rah kan. Sises ketin kawehwehiong aramas akan mahsen en Koht ni soangen karasaras pwukat, duwen me re kin kak wehwehki. Sohte kapahrek ehu e kin ketin wiahiong aramas akan, ma e sohte kin ketin doadoahngki karasaras. A ni eh kin ketin kalopwukala rehn sapwellime tohnpadahk ko, e kin ketin kawehwehiong irail karasaras koaros. Sises ketin kamwelehdi melimel ehu nan leho. Ni soutikin rahnohte, Sises ketin mahsanihong sapwellime tohnpadahk ko, Kitail douluhla mahs palio leho. Ni arail kamwuralahr pokono, tohnpadahk ko ahpw karadahng pohn pwohto me Sises ketiket powe oh iang ketila. Pil ekei pwoht iang irail tangatang kolahng palio. Ahpw engimahda oh ilok kan pwungupwungdahng pohn pwohto, kereniong kamwowehdi. A Sises ketiket mwurio pwohto seiseimwak oh tapwi mi pohn sapwellime uluhl. Tohnpadahk ko eri kaohpehda patohwanohng, Maing Sounpadahk, komw sohte kupwurohki atail nektehn mehla? Sises eri ketin kipada oh angiangiada melimelo, mahsanih, Tokedi! E ahpw pil mahsanihong ilok kan, Kumwail meleileidi. Eri ni ansowohte melimelo patokedi, ahpw meleileidi kowahlap. E ahpw ketin mahsanihong irail, Dahme kumwail masepwehngki? Dah, kumwail saikinte pwosonla? Re ahpw masepwehkada kowahlap oh ndindapene nanpwungarail, Ihs memenet me kisinieng oh ilok kan pil kin peikiong?